Mga himangrawon nga punuhin impormasyon parte hiton panarbahuan mga programa ngan proyektohan Dole Region 8. Ini nga tanan igpapahamtang live ha FM Radio 100.7 ngan PRTV. Makikit ang gihapon ha FB pages ang Dole Region 8 ngan PRTV Tacloban. Ini an Oras Handole. Nganya na ang iyo program host. Maupay nga aga, Eastern Visayas. Good morning po to all the viewers and listeners of our program. Oras Handole na po. Dinhi lagi hapon ha FMR 100.7. Ngahin makikitaan gihapon kita ha PRTV Tacloban, and of course ha amon gihapon po Facebook page and Dole Region 8. So ako lagi hapon po ano yung makakaupod for this episode. Norma Reyes Costimiano po, the Information Officer of the Department of Labor and Employment, Regional Office number 8. So before anything else po, gusto ko kamo kumustahon. I hope you are all having a good day today, Friday. So yan na nga aga siring pa anamon po dangat sa iyo wara iba kundi durdilain naton nga mga accomplishments han aton agency. So for the past weeks talagang todo po kabisi an aton po ahensya, of course, in the implementation and delivery of various programs and services han Department of Labor and Employment dinhi po ha Eastern Visayas. So siring pabago liwat ako kung umadto ito na aton mga updates and mga announcements. Allow me please nga mag-shoutout ani kita syempre dito na aton Regional Director Attorney Dax B. Villaruel, and of course our Assistant Regional Director Attorney Joanne Noya Nidwa, and pati gihapon dito na aton mga aktibo nga mga kugihan nga mga heads han aton mga field offices, and of course pati ang aton mga division chiefs and aton med arbiter. So maupay nga agha yung tanan mga igkasiko empleyado ha gobyerno, and of course pati gihapon ang aton mga nanmamati ha radyo or ha TV. So ang aton mga employers, workers, students manhira or kung hain manhira na mamati ada ka mo ha jeep. I hope updan kami niyo hining aton yan na episode yan nga aga. We would like to let you know ano ang mga latest nga mga naging siring pa accomplishments han Department of Labor and Employment dinhi ha Region 8. So in convergence with other government agencies and other stakeholders. So waray na kita damong paligoy-ligoy pa titikangan po nato ng aton mga gusto ipaabot ha iyo nga mga announcements, updates, accomplishments kung ano man po ito yadda. So once again, good morning po, and nalilipay gihapon ako nga nakag-program ako yan nga adlaw bisan we are a little under the weather siring pa yan nga medyo pabago-bago po na aton weather may time nga masirak matigda pag-uran. So I hope you also guys are taking good care of your health. So niyan mas siring pa mas kumbaga tatagan tayo paghihapon ito hingin emphasis partihit aton mga kalusugan or health. So, but before that, I would like to start po han aton mga updates. Last September 11, so inigud yan nga bulan siring pa full pack permi andole mga activities and events. So that's why I would like to share also gihapon kung ano nan mga gimpapanhimo ni Dole. So para gihapon ka mo makasabot siguro ha mga sunod liwat naton nga episode mabalik kitahan aton mga gusto liwat ipaabot ha iyo nga mga topics. But for today's episode po, yan nga aga, magre-report kami siring pa. We would like to be transparent kung ano na po ang mga so far ang mga na-accomplish ni Dole, ang mga latest naton nga mga events nga gimpan conduct. So yun. So first we would like to inform you han aton naging result han aton activity nga may kalabutan han aton mga PESO managers or the Public Employment Service Office at aton mga PESO. So in aton mga PESO po, talagang they are our reliable partners in the implementation of our employment facilitation programs. So last September 11 dito po ha Fans Hotel ha Palo Leyte, nagkamayada po hi Dole hin regional awarding han winners
for the search for best peso. So, inihiya annual po ini nga gikakandak ni Dole. There is a national competition ini nga search for best peso. So, kita din niya region, we also conduct our own search kundiin ang mga magdadaog dito sa Region 8 amo liwatan aton pambato hit aton national peso siring pa search for best peso. So the event was held at Fans Hotel. Of course, amo dihiraan aton gusto namon i-congratulate ang aton mga naging winners, regional winners during the search for best peso. So, ang aton winners under the 4th class municipality category is the Peso Daram. Peso Daram for the 4th class municipality. May daliwat kita from the 3rd class municipality category ang nagdaog puliwat ang aton Peso Hilongos Leyte. So, yun, ang aton liwat may da pa kita usang winner from the 2nd class municipality category. Ang aton dito the winner is the Peso Catbalogan City. And ang aton last but not the least, of course, under the 2nd class province category, ang aton the winner is the province of Northern Samar. So, iba-iba po ini nga categories ang aton ginpan mention nga winners So, pero amo adto may kita for this year upat nga siring pa regional winners for our search for best peso under different categories. So for 4th class municipality may kita anaton winner is Daram Samar. An aton liwat 3rd class municipality is Peso Hilongos in Leyte. And an aton 2nd class municipality ang nagdaog po is Peso Catbalogan City. And for the 2nd class province category, ang aton winner is the province of Northern Samar. So congratulations po hinihaira. Of course, masaring kamo kayo hira nagdaog. Of course, they were chosen for their innovative practices and commitment to expanding employment opportunities and services dito ira mga constituents. So siring pahiraan kumbaga mas umangat an ira mga practices, an ira siring pa performance as peso dito ang paghatag ang programahan sir ngahin serbisyo dito ira mga constituents. So ini po actually may dahin ni mga set of criteria nga ginkikitaan ni Dole para evaluate ang ira mga entries. So aside from the winners, of course, we also during the regional awards on September 11 at Fans Hotel, the Dole also awarded several pesos and job placement offices or JPOs for being regional award finalists. Syempre gin-honor gihapon naton, gin-recognize naton atun mga nag-effort syempre nga mag-submit nila entry and became regional finalists sa naton search for best peso. So inihiraan Peso Merida, Peso Silago under the 5th class municipality category. So for 5th class amo ito ang Merida ngahin Silago. For 4th class municipality liwat ang aton pinaka-finalist was Peso Kapuokan. And for 2nd class municipality, naging finalist gihapon naton ang Peso Carigara Leyte. So gin-awardan gihapon naton nila, gin-recognize gihapon naton nila as our regional finalists. So I hope next year they will also join ngahin mas ipakita pa nira kay siring pa they still have the chance gihapon mag-compete next year. So ang Peso Ormoc City gihapon was recognized as a finalist in the component city category. So iba-iba kasi po ini nga category. For the component city category, ang aton po finalist was Peso Ormoc City, while the province of Samar was a finalist for the 1st class province category. So in addition, ang aton Eastern Samar State University in Borongan, gin-acknowledge gihapon ni Dole as a finalist under the Job Placement Office category. So, ibalaliwat po ang category ni JPO. So, ang JPO kasi nato nakalodge ito hiya aton mga siring pa state universities and colleges or higher education institutions. So, syempre, ang aton po Regional Director Attorney Dax Villaruel, he congratulated all our awardees during the search for best peso
awards night dito ha Fans Hotel. Of course, siring pa diri naton nakukumpleto at aton mga employment facilitation programs kundi rin pinaagi po aton public employment service offices. So we would like to thank all our peso managers nga padayon po nga siring pa nga nagsiservisyo para mabuligan gihapon ang aton mga siring pa constituents sa iba-iba nga mga provinces and local government units. Syempre, an aton mga programs, for example, an aton kung nagkakandak ti dolehin job fair or may kita iba-iba nga mga programa, we always course it through the peso. So, dako ko din nga nabubuligin aton mga peso managers. So, shout out po to all the peso managers and job placement officers nga dinhi ha Eastern Visayas. Really, we recognize your contribution para po ang pagpaupayhan aton siring pa employment scenario din po ha Region 8. So, hadto po nga mga nagdaog naton kanina naton regional winners were the Peso Daram, Peso Catbalogan, Peso Hilongos. They will represent our region in the national search for best peso awards. So, hopefully, they will have the chance nga makadaog. We will see kung siring pa if the stars align for them, makadaog kita or bisan usaha era. We will also let you know through this program kung hino po ang mga magdadaog kini nga aton national search for best peso. Iniin pagbubuhaton po ha. Kung diri ako nagsasayop, it is on the last week of October, if I'm not mistaken. So, amo po aton first nga good news, kung diin aton gin recognize, gin acknowledge ang aton mga winners sa regional search for best peso. So, congratulations again. Haiyo nga tanan. Peso Hilongos, Peso Daram, Peso Catbalogan, and province of Northern Samar. So, ayan. Kadiliwat po kita at aton sunod nga news. May kalabutan lagi hapon hit aton peso or mga job placement offices. So dito liwat po aton during the conduct of the third quarter peso meeting, peso maive meeting or peso managers Association of Eastern Visayas. Nagkamiada kasi hirahin third quarter meeting and 2 days nga kumbaga activity. In that meeting gihapon nagkamiada po MOA signing for our newly installed or igi-install nga mga job placement offices in 3 higher education institutions din nga Eastern Visayas. So, ini po hira nga tutulo amuan Abuyog Community College, of course in Abuyog, Leyte. Number 2 is Southern Leyte State University or SLSU. Ngahin ang aton Visayas State University in Baybay City. So, nalilipat po kami hadole nga may kita additional 3 nga magiging job placement office. Kumbaga, institutionalized na po. Pag sumiring institutionalized, talagang may ada na nira talaga own nga opisina. Ngahin, siring pa adto na good madaopan aton mga job seekers or an ira mga estudyante dito ito mismo nga era, eskwelahan. So, the Department of Labor and Employment has formally sealed a partnership. So, kumbaga, through the the signing of the Memorandum of Understanding on September 11 also, at tugihapon nga adlaw. So, may establish po ang job placement office sa Abuyog Community College, Southern Leyte State University, Visayas State University. So nakadto po nga hanaton signing memorandum of understanding. Syempre wala iba naton Regional Director Attorney Dax Villaruel together with our Assistant Regional Director Attorney Joan Noya Nidwa, and of course pumirma gihapon po ang mga representatives san aton na mention nga mga eskwelahan or Abuyog Community College, SLSU, and VSU. So, nagpirmahay kita dito to formalize the partnership. Nga, tikang yan siring pam, an aton mga constituents, labi na an aton mga students, pwede na hira makadaop nga to mga schools mismo kay may ada na dito job placement office. So, yung congratulate of course ni Attorney Dax Villaruel ini nga aton tutulong nga eskwelahan kung diin
may ada na kita solid partnership. Kasi pag institutionalized na, andyan na siya. Di rin na hiya basta-basta mawawara. So, yun. Importante po ang aton JPOs. Of course, hirat nagsisilbing, kumbaga, tulay. They are the bridge, of course, between higher education and the labor market. So, para may padangat po ni Dole ang aton mga information about the current trends sa aton labor market, para ngadtuhan aton liwat mga clients in the higher education. Labi na aton mga estudyante, kundi kailangan nirahin guidance kung may, kumbaga, in making decisions sa era career, may kalabutan ng era career because they are future siling pa employees also. So, with our partnership with the JPOs, we bridge the gap between the higher education and the labor market. So, siling pahirat aton tulay. That's why very important po ang role han aton job placement office. Yes. So, ayan po. Of course, siling pa the Department of Labor and Employment, we look forward to more higher education institutions nga ma-institutionalize. So, I hope inihira nga aton tutulong nga institutions, they will serve as inspiration nga tupuhan aton iba pa nga mga eskwelahan nga waray pa po mag-establish hinira job placement office. So it's really important kasi dito pala mismo nga ira school, pwede na hira makaghatag hin information or they can also bring employment opportunities hitira mga students or graduates. So yun, they really siring pa dako anira mabubulig gihapon ha, Department of Labor and Employment. So ayan, congratulations sa Abuyog Community College, Southern Leyte State University, and Visayas State University for successfully establishing a job placement office in your institutions. So ayan, from another update po from the sining papeso lagi hapon, ang aton third news, still with sining pa may kalabutan lagi hapon ang aton Public Employment Service Office. So kumbaga yan nahirat aton kumbaga gina-highlight naton ng IRA sining pa contribution sa Department of Labor and Employment. So yan na po ang aton liwat sunod nga update. It's about the sining pa para han aton association han aton mga peso managers. So inihirang aton pa mga peso managers, they also have an association din niya Eastern Visayas. So ito ini po yung tinatawag naton nga Public Employment Service Office managers in Eastern Visayas. So, Peso Managers Association in Eastern Visayas Incorporated. So, during gihapon na ito pong 2 days activity Fans Hotel, ang aton po Peso Maib, siring pa naton acronym, successfully elected a new set of officers nga magsiserve liwat for 2026 to 2029. So, ini po ang aton mga naging new set of officers, of course, dito gihapon po ini Fans Hotel na hinabuan naton election of officers, diretso hira gihapon nag oath taking before our regional director attorney Dax B. Villaruel. So our new set of officers, amoy niran atong president is Madam Norman Victor Orgis from Southern Leyte. Vice President is Miss Maria Rina Vertulfo from Giwan, and an atong secretary is Mr. Jason Stevenson Horho. Treasurer is Miss Myla Degia from Catbalogan. An aton liwat auditor, he Miss Rose Ann Suwan. And an aton PIO, he Mr. Giovanni Olo from Hilongos Leyte. So, may daghihapon kita gimpan-elect ng mga island vice presidents to represent the 3 islands of Leyte, Samar, and Biliran. So, amoy nin aton mga vice president. For Leyte, Mr. Cipriano Rex A. Carabalya, the 3rd. For Samar, we have Mr. Jimuel Villar. And for Biliran, we have Mr. Kervin Hex Nartea. So, may adagihapon po kita mga Board of Trustees or BOT. So, amoy nihira naton BOT. For North Leyte, we have Miss Rowena Mate. For West Leyte, we have Attorney Nolito Kilang. For Southern Leyte, Mr. Edmar Tambis. For Eastern Samar, we have Miss Honorlina Borja. For Northern Samar, liwat ang aton BOT is Mr. Valentin Baleado.
For Samar, Mr. John Michael Cristobal, and for Biliran, we have Engineer Nanette T. Pharma. So, amo ito na aton mga Board of Trustees. So, amo ito hirat aton a new set of officers and may dapaghihapon ngayon na aton representatives from the Job Placement Office. So, naton sinisiring ang JPO representatives, we have Dr. Miguel Supremo from Biliran and Mr. Julio Evardone from Northern Samar. So, amo po ito hirat complete set of the newly elected officers of the Peso Maiv Incorporated. So, still under the leadership of Madam Norman Victor Ordiz, they will be serving Peso Maiv for another 3 years, for 2026 up to 2029. So, syempre, in his message, President-elect Norman Victor Ordiz, nagpadangat syempre iya pasasalamat, syempre pagtapon, confidence, nga ginahatagan niya mga fellow peso managers. So, siring pa importante ang leadership, hininga aton Peso Maiv, they will be closely working with the Department of Labor and Employment and the Bureau of Local Employment and aton po program manager dito po central office. So, of course, congratulations sa naton po mga newly elected Peso Maiv officers, and we hope nga padayon po ang aton pagserbisyo para aton Association of Peso Managers here in Eastern Visayas para gihapon po ikaw uupay aton mga syempre pagpadangat sa aton mga employment services din here Region 8. So ayan, congratulations sa aton new set of officers. So before we proceed pa aton ibang updates, so amo po aton siring pa mga naging latest nga panhitabo. Specifically po aton Public Employment Service or PES nga atong programa, and I would like to thank Miss Carmela de la Sierra para hini nga aton mga reports. So tikang inihaiya, thank you Miss Carms for these updates nga naipadangat naton ng aton mga viewers and listeners. So before po kita kumantuhan aton sunod liwat nga update, let us pause first for some announcements and advertisements. Ang bawat bata ay may karapatang maging bata, mag-aral, maglaro, mangarap. Ngunit para sa libo-libong batang Pilipino, ninanakaw ang kanilang kabataan dahil sa child labor. Ang Department of Labor and Employment ay nangunguna sa pagsugpo ng child labor sa pamamagitan ng Child Labor Prevention and Elimination Program. Sa ilalim ng Child Labor Prevention and Elimination Program, nariyan ang Sagip Batang Manggagawa para iligtas ang mga batang nasa mapanganib na trabaho, Project Angel Tree para mabigyan sila ng school supplies, pagkain at iba pang tulong, at mga programang pangkabuhayan para sa kanilang mga magulang upang hindi na kailangang magtrabaho ang kanilang mga anak. Sa bawat batang natutulungan, isang pangarap ang muling nabubuo. Protektahan natin ang kanilang kinabukasan. Isang bata, isang pamilya, isang komunidad sa bawat hakbang. Maging kabahagi ng pagbabago. Sama-sama nating wakasan ang child labor at gawing malaya ang bawat bata. Nais mo bang maging kawani ng gobyerno? Tara at alamin ang GIP ng DOLE. Ano ang GIP? Ang GIP o Government Internship Program ay naglalayong magbigay ng 3 hanggang 6 na buwang oportunidad na makapagtrabaho sa gobyerno ang mga estudyanteng nakapagtapos sa high school, technical vocational o kolehiyo upang madagdagan ang kanilang kapabilidad para mas madaling matanggap sa ninanais na trabaho. Para sa mga nais mag-apply sa GIP, tandaan na ikaw ay dapat 18 hanggang 30 taong gulang at dapat ang aplikante ay nakapagtapos ng high school o senior high school o di kaya ay technical, vocational o kolehiyo. Ano-anong mga kinakailangang dokumento para sa mga nais mag-apply sa GIP? Ito ay ang transcript of records para sa mga estudyante sa kolehiyo o certificate of graduation para sa mga nagtapos sa vocational technical schools at certificate of indigence mula sa barangay. Halina't matuto at madagdagan ang iyong kaalaman sa trabaho. Mag-apply na sa GIP ng DOLE.
Isa ka bang kasambahay? Tara at alamin ang iyong mga karapatan. Ayon sa Republic Act 10361 o Batas Kasambahay, lahat ng kasambahay ay dapat tumatanggap ng buwanang sahod na hindi bababa sa itinakdang minimum wage sa isang rehiyon. Kahit ikaw ay isang kasambahay, karapatan mong magkaroon ng weekly day off at makapagpahinga na hindi bababa sa 8 oras araw-araw. Gaya ng mga empleyado sa pribadong sektor, lahat ng kasambahay ay dapat nakakatanggap din ng 13th month pay mula sa kanilang mga employers. At hindi lang yan, dapat lahat ng kasambahay ay may social benefits gaya ng SSS, PhilHealth at Pag-ibig. Tandaan din, bilang isang kasambahay, may obligasyon kang gampanan ng maayos ang iyong mga tungkulin ayon sa napagkasunduan sa employment contract. Para sa mga katanungan at karagdagang impormasyon, huwag mahiyang pumunta sa pinakamalapit na opisina ng Department of Labor and Employment. Ikaw ba ay may problema sa trabaho? Isena mo na! Ang SENA o Single Entry Approach ay isang programa ng Department of Labor and Employment na nagbibigay ng mabilis at walang kinikilingang pag-aayos ng problema sa trabaho sa pamamagitan ng 30-day conciliation mediation procedure. Sa bisa ng RA 10396 at Department Order 151 Series of 2016, nagkaroon ng mga Single Entry Assistance Desks sa bawat regional office ng DOLE. Alam niyo ba na sa SENA, ang mga hinaing ay hindi itinuturing na kaso? Pinakikinggan ang parehong panig ng empleyado at employer upang makarating sa isang maayos at voluntaryong kasunduan. Magtungo lamang sa pinakamalapit na opisina ng DOLE para makapaghain ng request for assistance. Pwede ka ring makapag-file online sa sena.dole.gov.ph. Siguraduhin tama at kumpleto ang iyong mga impormasyon at hintayin ang tawag ng DOLE para sa susunod na mga hakbang. Tandaan, pag may problema sa trabaho, isena mo! Okay, nabalik po kita din na aton programa Oras Sandole, din hilagi hapon ha FMR 100.7. Ngahin makikita ang gihapon kita ha TV via PRTV Tacloban, and of course pati gihapon ha aton Facebook page Dole Region 8. So again, mo pa nga agad naliwat ha iyo. So kanina may dako na share nga mga accomplishments ngahin updates tikang kuhan amon agency with regards to our implementation of public employment services nga in coordination with aton mga, syempre, peso managers. So, yan naliwat po. May dako liwat usa another news. Siring pa anaton Department of Labor and Employment nakiusag gihapon kita aton nationwide nga ginkandak nga handog ng Pangulo didahan September 13, 2025. So, handog ng Pangulo, serbisyong sapat para sa lahat. So, ang Department of Labor and Employment po, usa kita nga, syempre, nag-actively support dituhan. Isa rin pa nag-participate hitong aton activity, simultaneous, siring pa iba-iba naton nga mga regions. So, ang Department of Labor and Employment, ano po amon liwat gin-distribute? Of course, we have distributed and awarded a total of more than 110 million grants in livelihood and emergency employment. So, iniin kabugusan na po han Eastern Visayas. So, may nakita at to actually 7 nga mga sites kundi inan aton tanan nga field offices nagkamay-adahin. Sinong pa nag-participate aton handog ng Pangulo, serbisyong sapat para sa lahat. So, dito aton venue, andin po Leyte, we joined the handog ng Pangulo nga ginkandak din Leyte Academic Center in Palo, Leyte. So, nakadto kita of course, our regional director, Attorney Daxby Villaruel, and ARD Attorney Joanne Noyanidwa. They led the entire DOL 8 team aton pag-participate dito po aton handog ng Pangulo nga event. So it was a nationwide event nga ginkandak last September 13. So dito po hapalo syempre ang aton po kabugusan nga gin-award for the entire Eastern Visayas karuyag signon kaupod na ang aton mga field offices sa iba-ibang provinces. Umabot po 110,880,000
an aton na i-award nga mga grants and assistance sobra 18,000 nga mga disadvantaged and displaced workers in Eastern Visayas. So sugad po kadamo ang naka-benefit hadto nga aton po mga grants or assistance nga gin-award during the handog ng Pangulo, serbisyong sapat para sa lahat. So, dito hapalo, maeda kita hatugin conduct actually nga tupad payout for 700 beneficiaries or equivalent to 3.2 million. And may daliwat kita gin-award nga livelihood projects worth 516,000 para 46 naton nga mga latent nyo. So, dito la iniha Leyte Academic Center hapalo. So, kundi an ira mga livelihood projects na aton gin-award, may ada kita gin-award nga pedicab, may ada gihapon frozen goods ngahin, frozen goods business. So naghatag kita hin mga kung ano-ano nga mga freezer or equipment, and also hog racing and kaupod na an ira feeds. So, those are some of the projects gihapon nga aton gin-award dito handog ng Pangulo nga event. So, aside hadto, syempre, hanapalo, damo gihapon ang aton gin-award, duro dilain naton nga mga field offices. So, iba-iba nga probinsya. So, may ada kita actually 28.5 million nga livelihood grants nga igin-award for the benefit of 974 nga mga beneficiaries iba-iba naton nga mga provinces. And para liwat dito na aton tupad, a total of 78.8 million nga tupad grants and wages an aton po na i-award or na ibayad para nga 17,140 nga beneficiaries. So kumbaga ini nga 78.8 million, may dito dida part of that nag-payout na ani baliwat gin-award ta pala ang cheque nga aton mga accredited co-partners. So ang katotalan siring ko pa umabot po more than 110 million of assistance under our livelihood and emergency employment program an aton po na i-distribute or na i-award ngadtohan aton mga beneficiaries. So that was siring pa ang contribution ni Dole pagsigurado nga na ipapaabot naton ang interventions ngadtohan aton mga workers din sa Region 8. So ayan, of course, adto nga aton event, ano nga sinipagimbuligan, we also awarded actually grants under the Adjustment Measures Program dito hapalo Leyte. So diri la livelihood and emergency employment nag-award gyapon ni Dolehin grants to some micro, small and medium enterprises through our Dole Adjustment Measures Program or DOLE-AMP. So, ayan po, sa ring pa, you can see your screen ang aton mga tupad workers ang nakadtuhan aton event Leyte Academic Center hapalo Leyte. So, ayan, sa ring pa, those grants in sa ring pa bulig naton gobyerno para sa ring pa masustenar ang ira mga pakabuhi. And yes, so aside gihapon po hadto actually nga aton mga payout and awarding of livelihood during the handog ng Pangulo serbisyong sapat para sa lahat event, nagkandak po hidolehin simultaneous job fairs. So syempre, kilala ito dida hidole so pag sumiring nga job fair, of course, ang aton ito dida panuyuan is may ada mga aplikante nga magpakatrabaho. Yes, of course. So, on good news, we have 108 job seekers hired on the spot during the simultaneous job fairs on September 13. So, 108 po nga mga job seekers nakarawat instantly. Asya nga ni hired on the spot. Dito mismo aton job fair, nakarawat hirahan aton mga employers nga nangingitahin ira mga empleyado. So, iniin para na pohan aton 7 nga mga job fairs nga gin-conduct all over across Region 8, So, didahan September 13. So, it was in partnership with different LGUs. So, we are thankful po aton mga LGUs or provincial government offices nga nakig-partner Department of Labor and Employment para po ma-conduct naton ini nga job fairs para dito aton mga job seekers sa iba-iba nga mga probinsya. So, andin po hatan Leyte Academic Center, syempre may daghihapon kita ito mga hard on the spot.
So, of course, siling pa ini nga aton job fair, diri gud hiya nagiging possible kung warayan aton mga participating employers. So, we would like to thank all the 57 employers po nga nag-participate han aton job fair sa iba-iba nga aton job fair sites across Eastern Visayas. So, salamat han iyo pagsuporta. Siling pa as usual, pirmi inihira na respond han aton mga invitation kung maeda ginkakandak nga job fair hi Department of Labor and Employment. So, a total of 1,419 nga mga job seekers ang nag-register hini nga aton simultaneous job fairs dinhi Region 8, kundi in 843 hadto nga mga aplikante in nag-qualify ngadtohan ira mga gin-applyan nga position. So, from the 843 maeda kita 108 nga hired on the spot ng mga job seekers. So, congratulations sa iyo and thank you gihapon han aton mga participating employers. Syempre, pag-offer han more than 1,000 local jobs during our simultaneous job fairs didahan September 13, 2025. So, Sabado ini nga adlaw pero syempre ginupdan kita han aton mga job seekers and employers during the conduct of job fairs. So, para nga tuhan mga waray paswerte ha, nga makarawatan ira gin-applyan, ayaw la kamo kahulop, just siring papadayon la. I hope you will work on improving gihapon ang iyo mga skills and siring pa niyo qualifications para siring pa mas ma-improve ang iyo chances of getting hired. So, ayan, para dito waray ma-hire, you can actually, kung may dani yung waray ka-apply, kay limited ang time during the job fair, you can revisit our Facebook. Kung diin naka-post ang aton mga vacancies, you can actually go directly han aton mga employers nga nag-participate sa job fair. Pwede ka mo diretso na haira gihapon mag-apply kung waray pa ka mo nakag-apply haira during ang job fair. So, ayan, ay saring pa ayo kang pag-inukoy. Employment opportunities are available. So, we just have to be patient gihapon and feel free gihapon to approach our peso managers or naton mga opisina naton peso nga aada namumutang ha aton mga LGUs. So, ayan. So, naton 7 job fairs actually ginconduct sa Palo, Ormoc City, Maasin City, Naval Biliran, andi diliwat sa Samar, may dakita hakat Balogan City, Borongan City nga Katarman Northern Samar. So, kumbaga gimpahirani naton ang aton job fairs aton mga ngatanan nga provinces. So, waray may na bayaan. Kumbaga hadto nga adlaw may ada kita job fair nga conduct in every province. So, ayan. So, congratulations sa aton 108 nga hired on the spot didahan September 13. I hope pag-upayan niyo iyong mga trabaho para syempre malipay liwatan iyong mga employers nga diri hiraan no magbasol nga gin-hire kamo nira. So, ayan. Makadiliwat kita aton sunod naton nga news and it is a good news gihapon sining pa didahan aton launching yakap or Yaman ng Kalusugan program of the PhilHealth. So, kung diin yung pangunahan ng Department of Labor and Employment and regional launch din niya Eastern Visayas last September 16 dito Don Orestes Romualdez Electric Cooperative or Dorelco. Namumutang Barangay San Roque, Tolosa, Leyte. So, ang iyo po siring pa Department of Labor and Employment in Region 8, nakigsumpayay kita, of course, sa PhilHealth para successfully ma-launch naton ang Yaman ng Kalusugan program or YAKAP. YAKAP. YAKAP program para ditohan aton mga empleyadohan Dorelco Tolosa, Leyte. So, siring pa bayin ka muna papausa nga kanan PhilHealth man ito, yes. This is in convergence with PhilHealth. Siyempre, nasuporta hidole para masiguro nga aton mga workers or naton mga manggagawang Pilipino din here, Region 8, in maka-availhin free nga healthcare services or package. So, yun. Makikita gud nato na importansya it aton health and wellness. So, ini po nga aton yakap, asya ito aton pinaka-objective. So, didahan September 16, nagkamiada kita launching, dinhi Region 8, in partnership with PhilHealth,
ngahin Dorelco. So we would like to thank Dorelco for sering pa responding to our sering pa invitation nga kami makig-partner ha ira parahan kaupayan gihapon ang ira mga empleyado. So if you can see may nakita dito ha aton, if you can see ha screen parahan mga nagkikita ha TV or a Facebook, kami ada po yung mga libre nga pankonsulta. So free consultations, mga laboratory tests, may ada pan X-ray, ECG. So may ada po ito. It was made possible through the convergence or collaboration of DOLE, PhilHealth, and Dorelco. So syempre may ada kita dito mga invited nga mga accredited health service providers. So nakadto po ito hiran aton mga naging partner syempre para maipadangat an libre nga healthcare services pinaagi po han yakap or yaman ang kalusugan program han aton government. So syempre nakadto gihapon han aton present po han aton launching wara iba na aton Regional Director Attorney Dax Villaruel, pati gihapon po Mr. Richard Bugho, the head of PhilHealth Tacloban Local Health Insurance Office. So, syempre, naghatag ito hirahin mga mensahe. Kaupod gihapon ang Assistant General Manager of Dorelco, Mr. Christopher Garcia, and naghatag gihapon ito hirahin mga mensahe, pagsuporta. Pati gihapon po ang Union President ng Dorelco, Dorelco Employees Union President, to be exact. Mr. Elmer Aguirre, he also extended the support. And syempre, nagpasalamat gihapon han successful launching han yakap dito ha Dorelco. So, kumbaga, ang Dorelco po ang first nga recipient han aton yakap program din niya Eastern Visayas. So, may dapay niya, more to come. So, may makikig sumpayay gihap kami han aton iba pa nga mga large establishments. So pag sumiring po large, may da mga 200 employees and above inihira nga aton mga ginta target nga mga establishments. Kay syempre makikita naton ano ba't essence ni nga yakap. So through the yakap igin papa hirani naton an access han aton mga healthcare services. So manggod ini nga aton mga empleyado tungod ni trabaho, sometimes nata-take for granted ang pagpapacheck up kasi masarit pa kan bossing or mga kailangan pa mag-leave ha work. So through the yakap program, gindadara naton an mga serbisyo nga pangkalusugan didto mismo han ira workplace. So firm-based hiya, dada nun tagod mismo didto hit ira place of work. So like what happened din on September 16, dito mismo po ha Dorelco Gym, dito mismo han ira workplace, gindara naton an aton mga accredited nga mga service providers nga may dakita mga dara nga doctors, nurses or mga staff kundiin dito hira mismo gimpan konsulta ang iba na taganin medisina gihapon. So this is saring paan kaupayan hini nga aton yakap program. So ayan po, we would like also to recognize ang presence gihapon and support han aton DOLE Regional Coordinating Committee or DOLE RCC. So nakatuy-tuhiran aton mga attached agencies. So nakadon aton ECC, Occupational Safety and Health, NLRC, so NCMB, nakadto po ito hiran naton mga attached agencies, and PRC, tapos TESDA. So nakadto ito hira, they extended their support para han aton launching han yakap program. And pati gihapon po ang members san aton Regional Tripartite Industrial Peace Council in Eastern Visayas. So saring pa importante god nga damo it nakasuporta hini nga aton programa because it concerns the health and wellness of our workers. So ayan po. Damo nga salamat po ha Dorelco for welcoming us into your home, into your office nga inaipadangat naton ha aton mga workers and libre nga health services. So para lang po ang kasayuran nga tanan, yakap is an enhanced primary care benefit package provided by PhilHealth, supported by the Department of Labor and Employment to extend healthcare services to Filipino workers. So through the yakap, nakakapag-provide po consultations, basic laboratory tests, and prescribed essential medicine. So saring ko pa kanina, pati medisina, kung
kung may high blood, natatagan ng medisina para hypertension, so mga sugad. So, of course, ang pinaka-intention is ma-focusan talaga ang early detection and disease prevention pan aton mga workers para siyempre, kung healthy po ang aton workforce, mas productive ang aton economy. So, that is why this yakap is very important. And I hope mabuligan po kami niyo nga maipromote gihapon ini nga programa nga tit aton mga large establishments. Labi na gud aton mga large establishments kahira gud ang may damo nga workers. So, ayan. So, yes, of course, i-share ko lagi hapon ang siring paggintikangan hini nga aton yakap kay ano nga hidole nagpo-promote na hini. Of course, may dahini kita siring pa basis last July 25, 2025 nagkamiada po signing of memorandum of agreement hidole ngan hi PhilHealth. So that's why nagkamiada po kita formal partnership hidole ngan hi PhilHealth in promoting the workers' health and welfare all over the country. So din here Region 8, we are doing our part nga siring pa mai-promote ini nga aton yakap program ditohan aton mga establishments for the benefit gihapon han ira mga workers. So ayan, that's all for our report para han aton launching han yakap or yaman ng kalusugan program din sa Eastern Visayas. So para dito po han mga gusto maka-avail, actually you can coordinate with us bisan na iyo pa mga field offices and dole kung kamo po in employer or adaha management sector or bisan empleyado po nga nagtatrabaho sa nga large establishment, interesado ka mo mag-avail hini nga yakap, ayaw ka mo pag-hesitate nga mag-inquire po hadole, you can visit us through our field offices para naton gihapon matagan chance or opportunity an iyo mga workers sa iyo establishment nga maka-avail gihapon just like Dorelco. So ayan, so amo po aton mga good news reports from the Department of Labor and Employment. Siring pa iba naton nga mga sumat ipapadangat liwat naton iyo sunod naton nga episode. So for other announcements po, may ada iba nga napakiana ano na put updated aton minimum wage. So ongoing po for the information of everyone, ongoing po an aton mga wage consultations initiated by our Regional Tripartite Wages and Productivity Board or RTWPB. So actually nag-start po nira consultation last August 27 didto ha Ormoc City ngahin didahan September 3 didto liwat po hira Maasin City ngahin yan nga naglabay po nga September 17 nagkamiadan wage consultation ha Borongan City ngahan the following day September 18 didto liwat po ha Calbayog City. So ayan po siring pa na-undergohin proseso ini nga aton minimum wage increase, kumbaga angay bagud increase. So diri pa kita maaram. So ongoing according to to the RTWPB, ongoing po ang wage consultations, sectoral consultations, at magkakamiada liwat po public hearing. So we will be announcing kasi may parang nagkamiada po change of schedule han aton public hearing. We will also be announcing or please follow our Facebook page pati ang page han RTWPB para han siring pa bago nga schedule han public hearing. Kundiin po this is open to all nga mga sectors kung kamo in adaha management sector or employer sector management or ikaw in employee or ikaw in kasambahay api kasi gihapon po hagin review ni RTWPB ang aton wage order for domestic workers. So ayan, I hope may ada kita na ipadangat gihapon nga mga maupay or importante nga information na iyo nga tanan nga namamati na among programa. So I hope nga para dito po diri pa naka-follow han aton page Dollar Region 8, please follow us. Dito po kami unang nga nagpo-post amon mga updates, and of course syempre para gihapon kamo makasabot amon mga latest accomplishments, follow us Dollar Region 8 nga Facebook page. So ayan, amo po aton niya na siring pa igin prepare nga mga maupay nga sumat para iyo. And for other updates, you can visit our page, even our website,
www.dole.gov.ph. So, ayan, damo pong salamat sa iyo pag-upod haamon. Hini nga aga, updi kami utro next week, din hilagi hapon po ha FMR 100.7 and sa PRTV Tacloban, pati gihapon na amon Facebook page, Dole Region 8. Oras ang Dole po, every Friday, 9:30 to 10:30 in the morning. So, maraming salamat po. Maupay nga aga. God bless us all. Iyo pala nabatian ang orasan Dole. Updi kami utro sa naliwat nga episode nga puno ni impormasyon parte hitong panarabahuan mga programa nga proyektohan Dole Region 8. Oras Handole kada biyernes alas 9:30 nga da alas 10:30 iton aga dinihila ha FM Radio 100.7 ngan ha PRTV Tacloban.